Assalamualaikum, sanak kito, kambali lai basamo kami di Karewak Kreator. Ya, salamo kami baranti mambuek video, iko lah kegiatan kami sahari-hari, sanak. Yo, mamanen padi pakai alat kito nampak, yo dak, sanak. Iko lah berbagi pengalaman kito, sanak. Untuak pagi ko kito awali jo mambarasiah-barasiahan masin. Kito barasiah-barasiahan dulu, sanak. Kito agiah oli lu pasondi-sondiannyo, nak bia nak jan kaku. Kito barasiahan saringan hawa nak jan sasak ongok e dak. Kito dek kabuik lah sasak ongok dak, apo lai masin ko. Kito sapu-sapu lu bia nak sanang. Kito cek oli-oli, kito barasiahan-barasiahan lu. Sambil mambarasiahan, kito angekan masin lu, nak bia nak jan kaku-kaku pas karajo iko dak. Kito agiah aia minum lu, iko pado pas karajo auih e. Goyang-goyang saketek lu ah. Kito oli ko, ko sikek namonyo, sanak, sikeknyo namonyo ko panyikek padi masuak ka dalam paket ko, ko yang sikek namonyo, sanak. Lamo bana mah, kito bayakan je lah ka dalam tank ko lai. Selang dek ketek bana yo. Kito tuntuangan je lah ka dalam tank ko lai dak. Mau bia kito gas, kito gas lai, urang sawah ko lah dak saba lai an, nah, disabik padi e. Bang Ian. Sabalum karajo, kito boknyo jalan sangenek lu. Kito bok baputa-puta lu, bia nak jan kakunyo sondi-sondi tu ah. Ko, sanak, peregangan tu mah, sanak. Naiakan ka ateh pamatang, turun model ko. Turun lambek-lambek, bia nak jan nyo makan tanah kan. Ya. Lamak tu, lasuah. Kito barasiahan pisau e saketek lu. Bia nak jan batanah-tanah padi urang. Kito gaskin lah kan. Mari kita gas. Kito gas lah kan. Ko amparan nan kini nan ka kito sabik e. Ko model padi, sanak. Padi kito petani modern kini, jan petani kuno, petani kuno lah 2022 kini, jadi petani modern kito lai pakai serba alat, kito lai serba canggih kito kini lai. Wah, masin lah karajo. Ko lah contoh karajo. Masin karajo, kito dapek ngopi-ngopi saketek lu kan pagi ko. Sayo masin se lah minum ya kan, awak alun jo ngopi lai pagi ko, ngopi salayok lu. Ko karajo ya. Jadilah dak sanak, untuak ari kini sampai di siko lah kito. Karajo dek lah ampia salasai nan untuak ari kini sanak ah. Sampai di siko kito kini dulu. Tapi jan lupo ikuti kami sanak di kegiatan kami di Karewak Kreator ya sanak. Panen lah ampia sudah mah sanak ai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sanak.